Kolbot bálobaca homi gile goi, córir bekkún maze ocúk sai zaibo kiyá? Zar kolbot Allar bálobaca nai, itar kuwale sóida dito no. Zar kolbot Allar bálobaca nai, itar zibbaye mod no hái táito no. Zar kolbot bálobaca nai, itar thenge zena gorer dikká no zai táito no. Zar kolbot Allar bálobaca, Rosulor bálobaca nai, ibar nobir torikar maze, Allar gulamir maze moza óito no. Somosto córir bekkún céc. Yián añára hoi diya. Huzur ekkán namazor hotá hoiyó na. Ó bazi, peinna bosór me dolla óiye, edin ar mosjidot aijje kuñri bere diye, uggwá manúic huzur no tute no óiye, ekka waz goijjó na. Jibril aiyóre waz goille óite no no. Añí no. Kiyá? Itar dilor bútore Allar Rosulor bálobaca nai. Ita Allar bálobacar ottu bubor bálobacar fordin no de. Nobir bálobacar ottu de, há, duniyar bondú bandór bálobacar fordin no de. Allah hoiyé de nobir torika loi solo. Ita hodiyan asé. Nobir torika to asé, huzur, iyan to laibo, buijjó né? Hoboror maze laibo, acoror maze laibo. Ehón to fuaindor mare lage. Te tui zamatot zodde manúic, silla háitte rolo tinno, dari kañsi belai asé, hodo hodo hoito sorom lani, keén goittám monor bábite beci lori keén kiya, in deile añáre Mokka gula lage de. Eta añsi belai. Bou Mokka gula lage buli añsi belai de. Accá, taile zodi Hauze Kausaror faros dos, nobiye zodi faní no di, ikká zabe buli keén goribi? Dari asé gá, kolbor maze Allar Rosulor bálobaca nai. Céhera ocúk ói giyói, dari sára ói giyói, suk kora ói giyói, begana maiyafuare fukka mari sai, cótto niwa. Thenge añçiyóre mosjidot no zai, hóraf kamot zai. Atiyóre maincóre sáaijjo no gore, suzuk faile kil mare, zulum gore, dahati gore. Mal nizor gín no, foror gín sur gore. Kiyó gore, bútore kolob céc. Mein zinis óilde kolobor rug. Ei rugor nicándehi goribo, ki rug óiye, rug iyan dur óibo keéne, sikitsa goribo, hone goribo, hone goribo, hone goribo, hone goribo, MBBS ne, ettú cúru gori zet foijjonto digiri dibai goribo. Eddur hoiyé motor, kolbor maze zore zore, sáhaba keram ól sotorko, sintat fori giyói, ya Rosulallah. Luwar maze zor aile, ret maille saf ói zaibo. Kolbot zor aile, luwar maze zor aile, hana no zai deri, horote hali no maille, ate bengem deri, osubida nai. Kolbot zor aile to kuwal hái, ya Allah, ya Rosulallah. Kolbot zor aile to, kolbor maze gom hóraf foriso goribar, Allar formanbordari goribar ki afgani koman no táibo. Zodi añáre hóraf kam gora bái, añár ate zodi zulum gora bái, thenge zodi belainna hamot za zai, fit zodi belainna lagan nera zai, suke zodi belainna ham gori, añáttu to jahannamot za foribo. Ere bútore zodi imanor dara ide óile, sira hol jahannamot za foribo. Marattok hóti, وما جلاؤها يا رسول الله. Huzur, e kolbor zor saf gora zaibo kene? Marattok. Potiya madrasar faregut tahsil óiye de, dostarbondi gora giyé de kissú, bicéc gorí añárar bái ól, añárar somazor maze aiyóre foóñiccé. Yián maze asé, endilla foittó zagar maze kissú dostarbondi gora giyé de. Alem buliyóre sonod diya giyé de manúic somazor maze aiccé. yíanor somman rokkate ehteram goríbolla azmot hísafe aizon gorá giyé de mahfil. Añárar somaze uggwá manúic alem óiye buli hoilé, elóm hásil goijjé buli hoilé, zeddúr kodor gorá fore, zeddúr kúci ówa fore, eddúr kodor ar kúci añárar bútore no táke. Haron zinísor asól hákikot no buzíle zinísor niyom moto izzot gorá no za. Demak sóiyi nái de endilla honó uggwá foolor átor maze zodi cúnar tuára diya za, yáto cúñço fuar átor maze zodi cúnar ekkán háin diya za, íte yíanoré galot di zaibo. Fuaindór ham de ziyán fai yían galot don. Cúnar háin ekkán faile yó galot dibo. Galot diyóre cúñi sar de honó miçá nái. Sorot. Honikka zodi yían zaiyóre aiskrim, bái bái ros forer, ítara zodi ibá de, ítarar átor maze cúnar háin dedde ibá aiskrimor uggwá dheñça. Fuaye aiskrim loito zaibo. Íte zodi hoó, tor átot asé de yían no dile no diyum. Dibo né? No dibo. Cúñço fua ibá zodi, ibá zodi hoó, tor átot ziyán asé, lal lal, cúna, yían no dile toré aiskrim no diyum. Íte cúna dibo né? Kissú no buzó. Dibo né? Dibo né? Aiskrimor samne ítar cúnar dam nái. Aiskrimor thándar de miçá íte hái kuwaic asé. Cúnar bútore thiañ asé. Thiañ diyóre aiskrimor kompani ói gori biniti buzé né? No buzé. Añárar somazor obosta. Uggwá fua alem óiye buli hoilé, fuaye dostarbondi, fuare fori der, honó zagat eçé, efzahanar abar safore fori der, otóba honó uggwá alemore fori der. Eén hoilé, mattú ekkán cóuk táke ar fuaye dostarbondi ór. Mattú eçé zani óre, bafore zodi hoó, futúinna forir uar bóli ekká zona, hottú za. Añáttu dorhari ham asé. Baf no zai. Illa macállah. Kiyá? Foóila ze 15 dibosot bafe kiyal no goré, mar esrar loi diyé de. Maye ói bosot hosto faiyé fuare alem banaibó, háfez banaibó mainné, etolla diyé de. Baf etalot nai. Illa macállah go, kissú asól nai né, kintu becbák hoóidde endilla. Etolla alem boinné hoódde ziníccán, ze boinné tar kilaf, ze banaiyé tar kilaf, boni zar hañsé aiccé tar kilaf. E sombonde kissú alosona gora zaibo, yar fore waz céc. Forotom aiyón, alem bolte elóm loi somporko. Elómor diksinari orto zanon. Lugobi mana. Al-ilmu danistan zanon. Endilla zanonor mani loiyóre elóm hoito saile, Modorasar gín óilom, iskulor gín óilom, varsity-r gín óilom, university-r gín óilom, jamiar gín óilom, moktobor gín óilom, nuranir gín óilom, zana, zana, zana. Kebol zanake elom bola, kebol zanonore elom hoó hoilé, zeçáiye laiba na diye no to elom. No zane, laiba nai zana fore né? No fore? Fore. No zanile keéngori banaibo? Ene cóttan horon dile banaile kuntu ói no faribo. Kuntu óibo sób dadare zaa foribo. Dadar fit uthai diyore, dada añár laiba ekkán kuntu ói do na. Tóile laiba na zana, íba zana. E zanare elom hoó. Thík né bethík? Thík. Sóro fuain hodún asé de cín naikiya. Honíkkare golos loiyóre faní loiya. Íte zodi atas gore, ei, ferot gorí. En goille, hodún cín felai zane de asé. Cín no gure fán, uottú en gorí oñl diyóre fú dile, top gorí zaiyóre baáre fore goi. Íte átot no baze. Íte cín felai zane. Ar uggwá asé, foóilo kissú neeliyóre ere baár, ehón zette giyé, enki, ferot, en goiyé de, foóile átot bozil de, ei átot mari diyé de. Duniyat birbijja goríyore, golos uggwá dóriyore, ehón dór há faní, faní háiba né? Duniyat birbijja. Ere zane honnúa, agor gua né fisor gua? Há? Agor gua. Tóile cín bola zane de gura fua ibáre alem bola zabe. Thík né bethík? Elom mani zanon óile cín felai zane de íba to alem óibo. Endilla elom mani zana óile, plane bane zana elom, train bane zana elom, engineering plan program zana elom, ostro bane zana elom, gór bane zana elom, onko zana elom, itihas, tamam, history zana elom, onko, genne, science zanon elom, pithíbi, geography zanon elom. Bekkín elom dictionary orto dile. Ze elomore alem bona za, ze alemor fozilot, hakikot, Kuran hadisor aloke boyan goijje, e elom ín kebol zanake elom bola zabe na. Zanonore elom hoó de e alem no. Kuran hadisor elom orzon gorí, hásil gorí, céc matat zaiyóre zeddúr óile mutadbir gona za de eddúr zana. Córiyotor hákom zeddúr zanile zana za buli gona za, eddúr zanile íbar uggwá decór samne, decór samne fori bañdí diyóre duñrai di. Íbattú elom foijjé óiye, ar elom no mate. Ar elom, elom foijjé óiye, ar elom nai, en no. Elomor matá nai. Elom fori céc matá no faide hono hakkú nai. Elom ye gaire mutanahi hai, sima nai. Osím elom, elom bolte zeddúr zanile zana hoó za uggwá, íbare hoó de kodore mutadbir. Ortát mas saito gele 1 kezi anik zodi mas fai, te cítor maze aái zaibo. Dhular maze tal gorí zagat agi zaibo. Zoór goiggá dada lari saiyóre, "Ó, thík asé, tor dadiye moris bade to faiyí de, illa hono dilla torkari óibo. Edún faile faiyí hoó zaibo." Dholar maze duwá fuçi mas asé, uggúa fua giyói, uggúa keñsa. Mas hái aiyé de zeçá. Corom lage de zallam fua giyóre kandót loi félaiye. Cóto fua uggúa hoó de, "Dada, mas faiyó né?" "No fai, no fai, ya nati. Allar ki hókum, mas no fai." Natiye dholar maze holla gol di saá de duwá fuçi mas asé. Uggúa keñsa, ar uggúa fua giyói. Te natiye hoó de, "Dada, ó zoto goijjó edin darile misá hotá ka hoó, ere to mas asé, mas de faiyó, dadar hotá asé né misá?" Misá. Dadaye ze mas no fa buli hoór, yián hotá misá no né? Nai. Zedún mas faile faiyé hoó za, edún no fa. Duwá fuçi mas loi gele torkari óibo na? Ere uggúa fua na, uggúa fua biza. Untú kurai háitte no kulaibo. Ibare hoó de Arbi bácat kodore mutabbi. Zeddúr buli gona zai. Enne ki? Ekzonottú 50,000, 1 lak, 1.5 lak tiañ asé. Tiañ asé hoó de, gona zai. Ar zone hoó de, tattú baró tiañ asé zebot. Tiañ ola maincóre dor diyé te giyé. Hoó tui hoó zorur dicco na. Hoó tiañ olaré dor diyé, tattú baró tiañ asé. Baró tiañ asé bólte dor háite dor de. Tiañ ola dor diyé mani lakpati, kudulpotire dor diyé. Zeddúr óile gona za. Endilla elóm zeddúr óile zainné buli hoó za, eddúr gile fori bani de. Elóm foijjó giyé de no. Elóm foribar, elóm cíkibar, elóm buzíbar moloka, capacity, bas kaçibar dó óiye de. Bas kaçar de kaça foribó de. Bas kaçte óiye de no, kaçi faribar dó óiye de. Moloka, hoó tare, estedad, capacity, cíkibar ekkán, study gorí, mutala gorí, kitab ól sai sai, fonná hásil goríbolla ekkán ala toiyari óiye, dó át faiyé bas kaçar zaiyóre kaçi faribo. Endilla elóm. Bolte ze elómor hók maze Allar nobi sallallahu alaihi wasallam biyan formadde, "كن عالما أو متعلما أو مستمعا أو محبا ولا تكن الخامسة فتهلك." Uar ummotor sairgúa dol asé. Óile alem boniba. No faille satro boniba, student boniba, cíkka no óile cíkat tákiba, talebe elóm boniba. No faille zeéñtte ziyán goró, hondilla Allar hókum yián fusár gorí gorí hoilé han lagai di fúnoiya boniba. Zedinor gán edin fúni ham goríba. Bebosá goror, bebosár hotá fusár goríba, zane dibattú. Sas goror, sasor hotá fusár goríba. Moular hókum hondilla, nobir torika hondilla. Sul háitto giyé naitar duanot keéngorí háriba, naitattú fusár goríba né? Boro manúic uggúa naitor giyé bóle, gal tal fodom giyé, ekká sam goillé dar nai. Ite dari asé. Naitaye hoódde, "Ó nati, dekké de no né, tuáñre dada dhake de no né, ehón dari rai do goi na." Naita ibá musolman né Hindu? Há? Hindu. Hindu dadare dari ká rai do hoó? Musolmanottú dari raá fore nobir torika, Iínoré bálobacer dé hoódde né náki tar niyot? Tar niyot ki? Buijjáttu san bicí bútore goillé óito, ére kúrgola dile haçibar asonga. Bosór tiya dan faiyé dé guna óiya foribo. Etolla zenáre hoódde no, tók goi, raái do goi ene dada. Hoto ere raksa na ola. Te raikké, hoddúr raikké? Kúrgola diya no foribo zeddúr. Córiyotor maze muth ówa fore eddúr no. Ene ala baze di emon gorí ekka ekka raikké, zene tar kúrgan base. Kúr hárattú basibálla raikké dé. Tóile endilla nai tattú zodi dari hondilla raitam hoódde hoilé óibo na? Háttú sar goríba. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Hókkani Rabbani alemottú sar goríba. Fottí sul háitto giyó. Nai to osor goille katin honna dibi. Hode en mara du gos duwa. Tenna maze suddara goijje hoddúr eraiya, hoddúr sul ola. Delala dede hoddúr no deho, hoddúr erai félai, hoddúr sul táke. Toi durai di félai. Ehón iba bole ful baha. Hoddúr erai félaiye, ar hoddúr raikké, zene hoddúr dóra foijje durai di. Keén goriba? Óde iba de óla. Failure óibo. Nai. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor nobi manne, nobir torika sára Allah razi óibar nai. Ar matar sulor mata óite tengor nuk foijjonto usar goriba. Endilla óile boniba. Óile zaniba, cíkat tákiba, dui. Tin nombor, hán lagei di fúniba. Usar goriba. Eddur no óile muhibba. Endilla elóm olar loi bálobasa, muhábbot raké. Ze zare muhábbot gore, ibar fúañti cómoi háçai. Hono alemor fúañti zodi bálobasa táke, muhábbot táke, milzul táke, mouloir fúañti hono zagat boile, mouloiye gom maribo. Ki hoibo? Meeraj Córif Allar nobi gil de bóle bái, endilla endilla deikké de. Ódun manúicor nok bóle, tamar nok, muinna muinna, sína de mukor maze oñre de bóle. Ibrailottú nobi usar goijjé de, un hon, ódun, يخمشون وجوههم وصدورهم, un hon, hode الذين يأكلون لحوم الناس, maincór gusto háito de, duniyait táki gibot goitto de ítara. In mouloiye gom mare de. Íte in fúniyore íte ena maincór gibot gore de manúic. Edin íte niyot gorí bóle, ó bazi, endilla gorí oñrile, ene noka oñrile to ala za. Tamar nok di oñrile to ar cehara no táibo. Ar añár din añár tola óile to in dukkór hotá. To goi ar gibot no goijjum. Tóile mouloir fúañti boiyore sar duanot otóba honikka bálobasa gom maille laf asé na? En óile óibo. Ibare laf faile iyónti daine zaiba goi. Ibare laf faile iyónti duñrani bóle iyó. Ibar loi muhábbot gorí rakiba. Faille alem óiba, no faille satro óiba, cágird óiba. Ar no óile hán lagei di fúni mosala usar gorí soliba. Ebbe no óile bálobasa muhábbot gorí rakiba. ولا تكن الخامسة, fañs nombor no zaiyo, doca guraibo. فتهلك, hálak ói zaiba. Ki óiba? Alem óiba. Yá to cíkat tákiba. Kiyá? Elóm bolte hoilam de, laibana elóm no, cín bana elóm no, pelin bana elóm no, ostro bana elóm no, in dorhar asé, añí nazayez hoiddé no, beci dorhari, thík asé. Kintu ze elómor fozilot, elóm alem bointo hoiyé, ze alem bonibálla cágird bointo hoiyé, ó elóm, in nahi hai, in no. Hondin tóile العلم ثلاثة: آية محكمة، سنة قائمة، فريضة عادلة، وما سوى ذلك فضل. Allar nobi formadde, elóm bolte tin forkar. Kuran Córif, Hádis Córif, Kuran hádis ottú neelaiyé dé, ar duwa iman Islamor dolil asé, inor ijma de kiyas hoó. Córiyotor hákam sabit ódde, e sairiyanor nam elóm. وما سوى ذلك فضل. Yar baade zin elóm asé oinno subject, syllabus, iye batti. Batti mani óile bála, no óile osubida nai. Batti háre hoó? Óile bála, no óile osubida nai. Bát háibar sómot bát óiye dé dorhari. Ín zaibolla salon dorhari. Salon ín terali zula zumi ki óile foran no óibolla salad dorhari. Keñsa moris dorhari, lemur ros dorhari, baim bottar dorhari. Bátor dóil dorhari né baim bottar? Há? Keñsa moris to nai ó bái, bát no hábi né hono. Tabora keñsa moris no táile bát de táite buli gom óito buli, baim bottar táite buli. Samni táite buli bála óito buli, foran no óile to ar dui gorar beci hái faittam. No táile osubida nai, liyai birani. Honikka zodi añára birani to nai ó bái, baim bottar asé de hábi né, há? Eke za baim bottar háitam. Birani bad di baim bottar háibo né maincé? Fet táibo né naki seraibo? Todrup mesal. Kuran hádisor elóm bátor de torhari dóil. Duniyabi elóm baim bottar de keñsa moris dóil. Faile osubida, no faile osubida nai. Faile osubida, no faile osubida nai. Allar nobi format. Endilla elóm. Ín fora de Kuran hádisor elóm madrasat. Ónora mone mone hoit faron, hoó de, iskul kolej basidit fora de cikka, ziín asé, ín to beci dorhari. Kiyá íne beci gorí fore de ítar loi laf. Foriyóre zeçé zaibo, somazor loi laf. Etolla maze maze mastor ókkole kelasor maze fuaindór tusar gore. Kelas 7 forer, hái iskulot zaibo, hái iskulottún kolejot zaibo. Cén mata meusar gore. Tui ki óibi? Tottú ki óito mon? Fua zodi ekka medhabi, zehena beza bála táke, fuaye hoó de, "Sar, ustad, añí MBBS daktor óiyum." Very good. Matár maze ar din izi asíl, Allah hayat barai douk. Fua beci medhabi, MBBS daktor óiyum buli hoó. MBBS daktor óile, daktore zodi sartifiket loiyóre, digiri loiyóre zodi decot aiyé, somazot aiyé, somazor laf ne gunari? No mate. Gunari? Laf. Etolla very good diya za. Endilla uggwá daktor bidecottún, Australia, Japan, Singapurottún zodi digiri loi aiyé, ere kemot zodi aiyé, ítar bafor nam Sultan no óilo, ítar bafor nam Feren no óilo, fua zodi digiri ola, MBBS bicecoggo, hartor bicecoggo boni aiccé de óile, íbar baáre bela 5,000 tiya zoma óiye. Kiyá? Ki goríbo íba? Somazor manúcor rog dur goríbo, seba goríbo, hédmot goríbo, ocúk dur goríbo. Etolla dam diya za. Ei sikitsa goríbolla uta hagos, ete holomor maze dua, tablet leki dile foijjonto ekkán gorí ere lagai diyóre, zontro diyóre, ocúkkán zasai gorí, dua tablet leki dile, fiskot no, bála daktor óile 1,000, 1,500. Dite bon no gore maincé. Íba gorédde ham yián somazor lafor ham gorér. Endilla ekkán zoggota laf gorí aiccé mone gorí, íbare dawot de, mubarakbad de, íbare barai loi, íbar suzuk faile ei daktorore dawot dahai. Cítkale Ek kesa angur di deci gura zorai, mor moijja cít fitá hábaito sar. Beci somman gorer. Gorom sar. Koumor sebar ham gorer. Foisa bad din alok kotá, beton bad din alok kotá, añára ekkán de seba failam. Ek. Ín asé né madrasa? Moloi sáb óiye cé hoódde, ibá ín gorí faribó né? Cáheri. Moloiye sobde maincór ocúkor hotá hoibo, íbattú ocúk óiye dinottú hoi no fare. Foror ocúkor hotá hoódde hoibo. Ín tuáre nái. Madrasar cíkka cíkkir maze ín nái. Etolla madrasar cíkka sóbor ham buli mone gorí, ar hono digiri dát diya zai, mubarok bad diya zai, endilla ham nái. Ín cíkka buli hono daktor óiye de no. Iskul ba kolej varsity cíkka de óile íba daktor, MBBS ói. Há? Accá. Arekkán. Klasor maze mastor usa dóre. আপনি কি হবেন? Fuare hoódde, tui ki óibi? Fuaye hoódde, añí army chief hom. Temoddo. Armyr bucók ji óiyo, commander general óiyo. Uitar ki hoiye? Daktor, itar ki hoiye? Very good. Itar ki hoibo? Very, very good. Dui very. Double very good. Kiyó? Foila goye ruk dur goribar sinta gore. Fisor goye ki gore? Army ki gore? Ducmonore rokká goríbolla foran diyóre ducmonor muúntu za. Decór ducmon, decór ducmon, zatir ducmon, somazor ducmon, ze hono ducmonor mukabela goríbolla dorhar óile foran dite óile íbar nam army, íbar nam ostrodhari, ze hono department. Endilla ekkán ham zodi goródde cíkadde óile, tare digiri mone goríyore dát diya zaibo. Very, very good. Dui very good. Kiyó? Ducmonor mukabelar maze hamai. Etolla honikka endilla army chief ói aiccí buli hoile, dress sára ailo, uniform sára, farile théngor kodom cúi. Théngor somare. Ótocó hoór diyé ki? Uggwá fua daktor banai no faillám. Uggwá fua armyr hono boro endilla in-charge banai no faillám. Digiri ola. Foicá nai ne, bonna bole no faro ne. Óto forai uggwá moulovi bole. Ene óiye de unor zala gorot gúm zai no farir. Ene zaiyóre, dhake zaiyóre ki gorí no fare? Gaa foijjonto utai no fare. Ene cítkale ek uçe uçe lage gela diyo, gaa utaile moulovi ókkole 500 tiya loitam na. Rocid kaitto sá de tiya dile buli tal. Modarasa ola 500 tiya loitam na. Ani no fare, oro iye ma goi Allah, ma goi Allah. Ín goribo deri, mai mai haibo deri. Kuwalor mai lala goille ki goribo? Ar bái futol. Digiri, digiri, uggwá MBBS, ar uggwá army chief. Dát diya zai. Somazor modde sobse bála manúic somazor maze ke? Daktor, bicecoggo, yar fore army. Allar nobi formadde, "خيركم من تعلم القرآن وعلمه." तुम में से बेहतर, tuáñrar bútore sobse bála, tulonahin, bemesal, Dad diya zade, mubarokbad diya zade. Dami manúc, íba Kurane Pak cíke, forore cíka. Añí onor somazor obosta loi, nobir báca loi, ekkán ekkán mil hán na? Mil hán na? Ekkán ekkán miler na? Miler? No miler. Somaz hoódde, khairukum, sobse bála manúc, no, daktor. Sobse bála manúc, armi. Allar nobi hoódde sobse bála manúc, Kuran cíke ar forore cíkka de. Iman ainné de ettó nobir hotá biccác gorá no foribó né? Nai. Zuktiye ki hoó? Onor abege ki hoó? Keno alem Kuran cíkoiya, forore cíkka doiya, sobse bála keno? Ere ki daktori asé? Ere ki armi banani asé? Asé. Ala buzí ratam. Emne daktorore zodi MBBS, MBBS, sairgwá cobdo di digiri diya za. Buzíle, alemore digiri dibálla ettú cúru gorí Z foijjonto za foribó. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Bekkún dile monor digiri cec hobe na. Keno? Daktore cikissá goré de dahá za de córiror. Átor, théngor, sukor, nakor, hanor, fiçor, bútore añtir, guillár, fusfusor, kinnir, hañçor, bein dahá za, rokto solasol, inor cikissá goré de. Inore hoó de córiror part, azaye jaware. En bekkúnor uore, córiror somosto partor uore komandari goré de ekkán gustor tukra asé. Iyanore hoó de kolob. Córilor ruk, kolobor ruk, córilor ruk. Átor ruk óiye, áte átor ruk óiye dóri no fare, thénge hári fare. Áte dóri no faille thénge hári faribo na? Hoçé ailám mui no fari. No mato keu? No faribo bóli dehón na? Átor ruk óiye dóri no fare, hári faribo na? Faribo. Sukor ruk óiye no deké, hane funibo na? Funibo. Feçotor ruk óiye bát hái no fare, neri faribo na? Faribo. Ziyótor ruk óiye yó tar ekkán no za. Kolobotor ruk óiye odot táibo né loribo? Hotár tal buzí zot. Kolobotor ruk óile, kolob zodi osustho ói zai, kolobe zodi niyomot ham no gore, kolob zodi maze zodi fosad sristi ói, córilor somosto partor maze ruk sorai zaibo. Hoddé hone kolobor sikissá goróiya ruhani daktore, zatiyo daktor Nur Zaman no, MBBS no, koun hé? Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Allar nobi doktor, tabibe ruhani. Ki hoór? إن هذه القلوب تصدأ كما يصدأ الحديد إذا أصابه الماء. Kolobor, Adamor kolob, boni Adamor kolobor maze zore dóre, zendilla luwar maze faní bazile zore. Luwar maze faní bazile zoraile, e luwaye ki no gore? Ú bole. Holotot zor aiccé, no sire. Doot zor aiccé, no haçe. Boorot zor aiccé, ful no goribo. Zedin luwa zeri, luwar maze zor dórile, luwa yiánor ham no gore. Kolobot zor dórile, kolobor ham no goribo. Ator maze ocúk óile ki gorí no fare? Maitto na. Ator maze ocúk óile ki gorí no fare? Dóri no fare. Dóri no farile buzíba de ator ocúk óiye. Thengot ocúk óile añçi no fare. Tóile hoibo de ar thengot ocúk óiye. Feçor maze bát faile raái no fare. Tóile buzá za tar to hozom cokti durbol óiye. Ziyán ze hamolla bebohár gore, bebohár ói no faille tar nam ruk. Ar kolobor maze zore dóijje, ham no gorer, ruk óiye, hoótte hoiyó, ator ruk hoi fari de, ator ham zanonor fore. Dóri no faille ator ruk, añçi no faille thengor ruk, sai no faille sukor ruk, kolobor ruk óiye hoótte hoiyó, kolobe ham ziyánolla Allah banaiye, yián no gorile. Kolobor ham ki? Sóna bukka. Allah kaban. Musolman. Batasa no. Sabe sabe háiyore. Tekka uggwá bata di dari lagai di. Añí musolman. Nahi hai. یہ لوہے کا چنا ہے، بتاسا نہیں ہے۔ یہ دنیا کی زینت تماشا نہیں ہے۔ Kolobor ham ki? Hoi no faille ocúkor hotá biccác kene goriba? Kolobor ham ki? Bacca gori hoi belai, o sura utte utte tak je Allah. Songa songa ene musolman tosolman hoi gele, mane, kissú hotá buzar gori bole. Fojji da, ye to mani hoi bole, hoi diya jo, o sura hoi. Kolobor ham ki? Ruk sára kolob kake bole? Yián di buza foribo. Ruk sára kolob loi Allar dorbarot, ruk sára kolob loi formanito óiye de bekti ibar nam Hozrot Ibrahim ala nobi alaihis salatu wassalam. Allah nizor fokkóttu gúcona. إذ جاء ربه بقلب سليم. Ze Ibrahim Allah subhanahu wa taalar dorbarot ruk sára dil loi formanito óiye. Ibrahimor dilor bútore ruk no accíl. Ki no accíl? Añára to bái ruk nai. Ki mani añí ki gori fari? Dóri fari. Kolobor maze ruk no accíl. Ki gori faitto? Kolobor ham to zana nai, iyar matibar nai. Ruk no accíl. Kene? Allar dorbarot ruk sára kolob loi formanito óiye. Allah kolobore forikká goijje. Baikká gorí hoói, zar kolbot Allah sára oforor bálobasar, Allah sára oforor muhábbotor fordainno no accíl, kebol Allar muhábbot, yar fore duniya, yar fore foósa, yar fore zon-mon, sób kucor muhábbotottú aró Allar muhábbotore ek nomborot belombori ói deháiye de, ó hé Ibrahim. Ki buzíla? Kolbor ham Allar bálobasa zomon. Dóri no faille átot ocúk, añçi no faille théngot ocúk. Zar kolbot Allar bálobasa nái, buzí loiba tar kolbot rug asé. Biyaraimma kolb. E kolbor rugore dur, kolbor rug óile córir bekkún osustó ói zaibo. Átot rug óile átot táke, théngot no za. Kolbor rug óile córir bekkún sai za. Hañçor maze zodi durbolota ai zagói, théngor maze durbolota no óibo na? No mate. नहीं है, वो नहीं। Hañçor durbolota zin MBBS daktore dóre zontrona di, वो रोग नहीं है। Hañç mani rogor rokto sole de, rogor bútore ये नहीं है, belak ói zagói. Ere kolom dilor maze, rogor maze rokto sola diba belak ói gele operation gora óibo. Ar ere bútore bypass, théngottú rog loi ere lagai diye de operation. Ek bosór hon, honikka de no mat. Koborottú uiththé hon, onora duai abar aiccé. Ín dóri fare de daktore. E kolbor bútore ki soler, MBBS e toi no faribo, digiri loi aiccé de hakkú tuáñr ibáye toi no faribo. Duniyar daktor bekkún dol óileyo hoi no faribo. Ín hoi faribo hone? Tabibe ruhani Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ki mani? Allah subhanahu wa taalar bálobasa ze dilot nái, sób bálobasattún boro fakka. Fordainno di no fare. Allar nobi formar de ibá imandar oddo no, kamel imandar no. Imandar mani acek. Zar dilor bútore macukor bálobasa bade ar honikkar bálobasa ciyatdari táke, ibáre acek bola no za. Kamel imandar bole, لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. Zedúnore bálobasa za, bái, bondú, nizor bou, fua, duniyar manúic bekkúnore dahottú bálobasa di, Allar nobir bálobasare dahottú maf dile, nobir bálobasare fordainno di no faille, ibá kamel imandar no, Allar nobi. Te Allar Rosulor bálobasar gaicca oizon kolbor bútore yián rug. Zoñre dile hána no za. Lom bái. Kolbor bálobasa homi gele goi, córir bekkún maze ocúk sai zaibo kiyá? Zar kolbot Allar bálobasa nái, itar kuwale sóida dito no. Zar kolbot Allar bálobasa nái, itar zibbaye mod no hái táito no. Zar kolbot bálobasa nái, itar thénge zena gorer dikká no zai táito no. Zar kolbot Allar bálobasa, Rosulor bálobasa nái, ibár nobir torikar maze, Allar gulamir maze moza óito no. Somosto córir bekkún céc. Yara hoi diya, huzur, ekkán namazor hotá hoiyó na. Ó bazi, penda huzur me dolla óiye, edin ar mosjidot aiyé kuñri bere diye, uggwá manúic huzur no tute no óiye, ekka waz goijjó na. Jibril aiyóre waz goille óite no no. Añí no. Kiyá? Itar dilor bútore Allar Rosulor bálobasa nái. Ita Allar bálobasar ottu bouwor bálobasare fordainno de. Nobir bálobasar ottu de Há, duniyar bondú bandóbor bála bála forzonto. Allah hoiyé de nobir torika loi solo. Ita hodiyan asé. Nobir torika to asé, huzur, iyán to laibo, buijjó né? Hóboror maze laibo, acoror maze laibo. Ehón to fuaindor maró lage. Toi tui zamatot zodde manúc, silla háitte rolo tinno, dari kañsi félai giyói, hono hono hoito sorom lani, keén goittám, monor bábite beci lori keén kiya, in deile añáre Mokka gula lage de. Eta añsi félai. Bou Mokka gula lage buli añsi félai di. Accá, তাহলে যদি হাউজে কাউসারর ফানত যস, নবীয়ে যদি ফানি no de, ikká zabe buli keén goribi? Dari asé gá, kolbor maze Allah Rosulor bálobaca nai. Céhera ocúk ói giyói, dari sára ói giyói, suk kora ói giyói, begana maiyafuare fukka mari sai, cótto niwa. Thenge añçiyóre mosóidot no zai, hóraf kamot zai. Atiyóre maincóre sáaijjo no gore, suzuk faile kil mare, zulum gore, dahati gore. Mal nizor gín no, foror gín sur gore. Kiyó gore, bútore kolob céc. Mein zinis óilde kolobor rug. Ei rugor nicandehi goribo, ki rug óiye, rug iyan dur óibo keéne, sikitsa goribo, hone goribo, hone goribo, hone goribo, hone goribo, MBBS nei, ettú cúru gori zet foijjonto dhigede dibai goribo. Eddur hoiyé motor, kolbor maze zore zore, sáhaba keram ól sotorko, sintat fori giyói, ya Rosulallah. Luwar maze zor aile, ret maille saf ói zaibo. Kolbot zor aile, luwar maze zor aile, hana no zai deri, horote hali no maille, ate bengem deri, osubida nai. Kolbot zor aile to kuwal haiye Allah, ya Rosulallah. Kolbot zor aile to, kolbor maze gom hóraf foriso goribar. Allar formanbordari goribar bikká aguwani koman no táibo. Zodi añáre hóraf kam gora bái, añár ate zodi zulum gora bái, thenge zodi belainna hamot za zai, fit zodi belainna lagan nera zai, suke zodi belainna ham gori, añáttu to jahannamot za foribo. Ere bútore zodi imanot darai de óile, sirahal jahannamot za foribo. Marattok khoti. وما جلاؤها يا رسول الله. Huzur, e kolbor zor saf gora zaibo kene? Marattok. Allar nobi formadde duwa tablet, duwa injection bebohar goriba. Kolbor rug zaibo. Kolbor maze Allar bálobaca zomibo. Bálobaca zomile Allar Rosulor ham zin asé ebadotor moza aibo. خدا کے بندگی کا لطف ہرگز پا نہیں سکتے، رسول اللہ کی سنت کو جو اپنا نہیں سکتے۔ ہزاروں ابو لہب آئے، ہزاروں ابو جہل آئے، غلامانِ محمد کو۔ Indi ekkán kissú hóbor sombor dito hoó ki na? غلامانِ محمد کو کبھی بہکا نہیں سکتے۔ Poigambore Huda sallallahu alaihi wasallamor sunnot, torika. Ki duniya? خدا کے بندگی کا لطف ہرگز پا نہیں سکتے، رسول اللہ کی سنت کو جو اپنا نہیں سکتے۔ ہزاروں ابو لہب آئے، ہزاروں ابو جہل آئے، غلامانِ محمد کو کبھی بہکا نہیں سکتے۔ عرب کے چاند سے نورِ ہدایت مل گیا جن کو، وہ باطل کے اندھیروں سے کبھی گھبرا نہیں سکتے۔ Allahu Akbar. Allar Rosulor muhábbot zodi dilor bútore zomi zagói, duniyai thík bekkún Abu Jahal edde Abu Lahab bonileyo imandar bandare rastattú hotai no fare. Arabistan mani Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor fokkóttu nuror zolok loi, zar kolob munowwar óiye, ibare hono batele, hono belainna giyan buddiye, ba mikká thiañye, foisaye, dore, toloware lari no faribo. رسول اللہ سے جن کو عقیدت ہے، محبت ہے، وہ ان کی حکمت دانش کبھی ٹھکرا نہیں سکتے۔ Hoitam zailam de kolobor nur no táile, córir bekkún gom ói zaibo mani Allar ebadotot zúki foribo. Zodi kolobor nur óiye de óile guná céc. Tui kolobor nur rakí, baáttu sikiccá goríyore, foran di félaileó tare, kolobot zodi Allar bálobaca no táke, mosjidor maze zual di félai sói no fariba. Bái bái, birit gorí zual bá. Zeto cesta goriba goro, begana maiyafua zodi no saiba, thík asé na? Eén hoi zodi itare tui biya bañdí rakó, ite bañdí dile zebottú mobail niye zaibo. Begana maiyafua. Ere hoibo, hoilo, onora buli añí ziyara gari deya. Iba onora ziyara daji gari gori kol goro. Hode, ahéri bar gori zai dil. Kolobot Allar muhabbot no táile bouwor muhabbot nilto no begana, begana beçir muhabbot zaito no. Etollá kolobor sikiccá, kolob iba raza. الناس على دين ملوكهم. Badcá zodi nomazi ói, foroza honodin benomazi táki no faribo. Somajor sordar. Añárar ibar nam leká sordar iba no. Añárar sordar mani to kurbainna goru gosto barat gore di bihar kissú nai. Kurbainna goru gosto barat gore di Abul Biri gore murad boi táile ibar nam somajor sordar. Dariyo nai, nomazo no fore. Iba bole sordar. ساد القبيلة فاسقهم كان زعيم القوم أرذلهم. Wani, asól sordar zodi ói, zibar kamal loi somaj sole, noóile somossá asé, iba zodi nomazi ói, fara bili zir ekzone benomazi táke. Kolob zodi Allar bálobaca óla ói, ate thenge sutur dikottú naformani bair óito. Etollá sáhaba keram ókkole formadde, "Ya Rosulallah, kolobor sikiccá hobe keno?" Marattok kóti. E kolobor sikiccá bebosta gore de daktoror nam kiya hai? Alem hai. Usul wal wazor. خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Kuran Corif cíke ar cíkar. Sobse bála manúc keno? Ibar daktori, kolobor daktori loi somporko, kolobor rog dur gora loi somporko keno? Mouloiye ki gore? Mouloi hare hoó? Yar to hare dam nai. Gorom to hobo na, etto zaga te nai to ore dei mu. Tole gole do. Are. Alem hare hoó hoilam de, elom ola. Elom hare hoó hoilam de, Kuran hadis ola. Tóile Kuran hadis, e jinis ín kolobor sikiccá gore. Tar naki Allar nobi formadde, kolobor zon saf óibo, كثرة ذكر الموت وتلاوة القرآن. Duwá teblet bebohár goríba. Kolbot Allar bála bacá din zomaibo. Kolbot Allar bála bacá zomaile áte thénge sodurdigottú Allar naformani no nelibo. Ek nombor, كثرة ذكر الموت وتلاوة القرآن. Kurane Pakor tilawot. Kurane Pakor tilawote ki goribo? إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. Imandar ókkole zar samne Allar hotá ullek goríle kolbor maze uggwá horkot faida ó. Zan niki? Ze hono jinisor wala jinis yiánor nam dile ibar dilor bútore ekkán horkot faida ó. No buzó, Allah, no buzó, e hotá beha. Ze hono jinisor wala jinis yiánor nam dile ibar dilor maze ekkán lora sora ó. Zan niki? Zar goi dile birijor tole faní asé. Orhot gorí ore mas uggwá loijjé. Dhoóñr kurar mas. Boinnar maze aiyóre gori gori giyé. Uottú zadde uggwá zailla asé. Mas sáde. Honikka zodi hoó, "Akku, ere mas uggwá loijjé ya." Lora koi na, lora hábe zeddi. Zaibo, honno diba zailla no. Ibattú gora zal asé, mas mare. Ite zaibo ni tiyaibo? No mate. Zaillar samne masor hotá hoile tiyai zaibo. Orin ciyar lak, follan. Honikka zodi hoó, "Akku, iyóttu golla orin loijjé ya." Tiyaibo né? Naki zaibo? Zar hátot bonduk nai, ite ga tiyaibo? Ite hote lekó bidot hone tiyaibo, zuge doribo, ite zaibo. Uti tiyai tiyaibo, ki ite follan. Follanor samne orinor hotá hoile dilot maze bari hái, zaillar samne masor hotá hoile dilot bari hái. Allah wala imandaror samne Allar nam dile dilot bari hái. Etolla hoile dilot bari hába. Meçá kúli diba de bozorot faní dhála fore. Dilot maze zodi bari hái, Allar ikká tawajju óibo, te hotá hoibo hone, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Azan, azan. Hoto azanor maze, "Hayya alas salah" buzilam, nomaz foitto aiyó. Iba to hoór de hotá, nomaz foitto aiyó. Ar mot Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ei ki tamacá? Ekkubare zagat hayya alas salah abbar hoó na. Hayya alas salah, hayya alas salah, hayya alas salah, hayya alas salah. Hoó na, nomaz foitto aiyó. Allahu Akbar ki? Azanor tartib me hikmot. Age tuáñr Allar gulami dikká tákile zone Allar bála tuáñr dilot asé né, zaillare zen masor hotá hoi, zalolla di belai. Follanore orinor hotá hoile bonduk olla zai, imandarore Allar hotá nam ulle, Allar nam funile dilot bari hái, e Allar gulami lai uzu banai mosjid golibo. Endilla Allar nam dóille maniyóre mosjid gola zaibolla. Endilla iman ki di faribo? Asé to iman Allah dile. Kolbor bútore Allar bála asé. Sob jinisottu fordainno di faijjum de. Fáñs diya foribo. Fáñs dile iman bare. Gasor maze fáñs dile tela horma bair. Imanor, kolbor imanor maze fáñs dile tela horma bair. Ki di diba? وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. Ei kolbot Allar biccác asé de maincóre, Kuran Pakor ayat nette telawot gorí gorí fúnaiba, ibár bútore asé de iman, bálobacá Allar iyanore barai dibo. Allah taala honíkkare bálobacá dilan bataman gorí dibo. E Allar naformani goríballa tiañ diyóre gorai no fariba, tolowar diyóre gorai no fariba. موبایل چه بربا ریزی زرش، چه فولاد هندی نہیں بر سرش. Théngot tura dile ódde, matár uore tolowar dile ódde. Iman pakka ói zaibo Kurani telawotor duara. Ki óibo? Allar bálobacá sóiyan sompunno hobe Kurani telawotor duara. E telawote Kuran fori buzi somazor decóre buzáiballa, manaiballa aiyé de, اس کو کہتے ہیں عالم۔ Ze Allar bálobacá zomile, telawotor duara Allar bálobacá zome, Allar bálobacá zomile kolbor rug dur ói, kolbor rug dur óile córir bekkún gom ói zagói. E daktori goríbar daktoror nam alem. MBBS daktorottú dami né naki dam hom? Há? MBBS daktorottú córilor cikissá goré de, ziyón gaño. Kolbor cikissá óile razar cikissá, cikissá razar. Ibá biyaram óile bekkún biyaram, mein biyaramor cikissá goré telawote Kuran. Etolla خيركم من تعلم القرآن. Kurane Pak fore de ibá sobse bála manúic keno? Somazor manúicor kolbor rugore dur goríbar bebosta gore, cíkka orzon gorí aiccé, in fori fori maincór kolbor rugore dur goríbar sinta gore, sobse bála manúic zatir kolbor rug dur gore. Mobarakbad, dad diya zaibar hotá, hono zagar maze zodi uggwá alem óiye de. Ibá MBBS daktor to bout boro. Hoddúr hoile to onor hotá matibar nai, ki hot sára hotá, ziyón dóro iyón sasi felo. Ekkán hotá buzi no fari de bazi, añárattún musibote musibote din zargói, onek ettali gorí dot kor, bála bála hoór, siyon siyon faikána gorór, mosjidot gún zor sorkarot hoór, onottú hóbor nai diyé, añárar obosta onottú zana asé. Musibote musibote din zargói. Musibot aiyér de aññí onor uore añára imandar. Naki imandar no? Imandar. No mate. Imandar mane biccác goróinna. Biccásor bútore yián ekkán asé de, musibot doiya hon? Allah subhanahu wa taala. Hodo mari. Ora etodin nomaz foijjé de, morottú firai lowa foribo. Allah to musibot de buli hon. Añára to ibá gom goré buli tariye sóita dilam duar dóre. Tóile Allah musibot de niki, aijja no hotá fúnilam, naki zuan no zaiyum? Zaiyum. Gom ók, hóraf ók. تیرے حکم بن برگ جنبش نہ کھا، جگہ سے کہیں ہل کے ذرہ نہ جا۔ تیرے حکم سے میں برسنے لگا، ہوئی باغ دنیا کو جس سے فضا۔ Allar order sára dúla no lore, fata no zor. Musibot Allar order ói, nemot Allar hukume ói. Ehón aiyó, nemot sombonde añárattú nari asé. Bát nemot, faní nemot, batas nemot, meçi nemot. Gom no lage niki? Há? Biyar imbe Allah. Ar hoiyum na? Bái no mate. Waz ar hoiyum na? Zar zar dahor gór ete cúnlo. Manúic uçí gele añí hotá hoi no fari. Añáttu guccá uçí zaibo. Guccá uçíle añár demagor maze forda ói zaibo. Eddur lami zaiyum goi. Bura buri manúic boiccé, fecaf dorkar asé, no dei mane, endilla óile bas bútore hóros goró no goijjó. Unno una cótan hon uçte sóte no dó. Ene forhóinna manúic asé, Tarár hotá hoóir forinna maincór hotá, alemor hotá. Ere uçí zagói, Allah sur gorí, tui sur hoó. Hoiyúm há. Gom no lage. Ekzon zodi uçós, eddur me bon gorí dim. Óde nize to fozor fán no sáribo wala nai, ar 10-15 minit. Aijjó waz cúru no gorí. Buzá forer de, waz de bout. Yían loijjé de ki hoói fare? Saát de dówa, saát diba lagai de, tiri bela gom maze, ekkena gorí lori gilé, ere banda, saát no gole. Ar ene waz dile, ere saát lori gilé, no gole, yá ki hoói fare? Uni laijjé de, saát laijjé de. Ki hoóidde? Onorá uore gele yó. Neemotor hotá monot asé. Bát kore? No mate. Bát dóiya hon? Bát kore? Fátot. Fátot aiccé de bout din bade. Bát kore sóilot, sóil hore danot, dan hore narat, nara hore zalat, zala hore zominot, ere neille hottú danottú. Ana, ora bát hoile óibo né, ora sóil no laibo né, sóil hoile óibo né, dan no laibo né, dan hoile óibo né, nara no laibo né, nara hoile óibo né, zala no laibo né, zala no laibo né, zomin no laibo né, bekkún buzi. Hattól hore? No mate. Gasot? Am gasot? Juab no óibo. Honikka zodi prosno leke, sual de, emtihanor maze, hattól hore, ite zodi gasot hoile nombor no faibo. Hore faibo foribo? Hattól gasot. Hattól, hattól gasot. Honikka gasot hoile madar gasot. Hattól, hattól gasot. Faní hore? Foóirot, sagorot, nalat, doriyat, zilot, zonnat, fattorot, gatot, bekkún faní. Hore hore asé zani. Fanír sombonde zana asé. Neemot sombonde zana asé. Ei hísabe faní laile foóirot zai, halot zai, nalat zai, sagorot zai, kuwat zai, faifot zai, zera zere zai. Musibot bolte musibot dóiyo to Allah, musibot hore? Neemot faibolla de, neemotor zagat za fore, musibotottún basibolla, musibotor zagat za no foribo? Foribo. Allah, musibotottún basibolla, musibot hontú aiyé zaniyóre, ere za foribo de, ente sa da foribo de. Af kore gator bútor, af kore gator bútor zoura af. No hoóre mon goittó saile, át gala diba né daiba goi? Dúror ga, o zoura afor gat, zoura afor gat, zoura afor gat, zoura táke, etolla dúri de, dúra foribo. Toi afe no hoóribo. Em bóle ga, adul Allar hukum den asé na, gala diye, át gala diye. Át gala diye, tar no aiyé. Allah zeén asé, en hoiyóre gator bútore át gala dile, buddí óibo né? Dúra foribo né no foribo? Tóile musibotottún basibolla, musibotor zaga sina foribo. Ó za bái, añára musibotot, ó zora, añára dua goró na, ó Allah, goillám dua, tuñí yó goillá, bekkúne goillá. Afe no hoóre fán. Tuñí hoóre, hoóde añí ere gator bútore át gala di boi roiyí de. Foolaiya, tui gator bútore át gala di boi tábi. Añí sura Yasin fori tolla dua goríyore, át dóuraiyó. Hobe? Ki gora foribo? Sar, sar. Dur ó. Gator dhákottú dure za, dua no laibo. Uzur no laibo dua goríbolla. Afe no hoóribolla, dua no laibo. Tui dure zabi gatottú. Tóile hon gatot ki sap? Hon gatot ki musibot? Musibotottún baicto mone hoile gat unottú dure za foribo né naki hásé aiba? Hoile aiyon. neemotor gat, neemotor están to zani. Allah formadde, bonda, "وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير." Bonda, tuáñr hañsé ze hono musibot aiyé, abdujari gulok, ogulok, merittale hoborot ók, guri bade házorot ók, ene sotor házor moidanot ók, fulsala duitta de, biri sur guruk. Ze hono beháppa onor uore musibot aibo de, Allar fokkóttu aibo, kintu Allah honíkkare zulum gorí no goré de, tuáñre saza no goré, tuáñre musibot en dito no. فبما كسبت أيديكم. Allah formadde, bonda, tuáñr amalor harone, tuáñr haz kormor harone, tuáñr hazor harone tuáñr uore musibot. Hazor harone musibot, bodamalir harone musibot. Hoto dure ene fúni de dero biccác no lage. Keno? Hoto bani, hóraf kam goríle musibot aibo buli hoór. Añí to goto bosór zumot de foijjí, e bosór maze maze fori no fari di, fañs ottó to ene no fori. Zumot e bosór diyan ekkán bad giyé. Endilla Allar naformani gorí, añáre ki cúndor, cúndor, cúndor morot fua, añáre ki cúndor, cúndor gór bari, solafira, hána tana, fene tene, taiye tuiye, fure ture, sure ture, bure ture, uggwá thop no ne añí. Bodamalir harone ki musibot? Allah zodi bodamalir harone hóraf kam goijjé de, bodola zodi ehón ehón gorom gorom dito, hon manúic hári baitta. Fozoror nomaz foredde maincé dui ekzon bura manúic, ar hon bekkúne gúmot táki 8ta baze uçí, feres gorí beras teras mari, tiri gagat loi, 2 kili mane 1 kili galat ar 1 kili feñsot, iín loiyóre, tessa gorí hoor findiyóre, engori duita ottú dua sairta mobail loi, añçi zor goijjé, nomaz no forede, ere zodi Allah hoó Jibrail, itare uggwá dhekka mari górot fela. Yá to hanot dóri mela mari Bongosagorot loi za. Nito buli, añçi baittó de hozon asó? Há? ويعفو عن كثير. Allah, Allah. Kintu Allah beci guná, beci naformani Allah maf gorí di. Ehón, ehón bodola no de. Musibot loi saza no de. Bekkín no, bout kissú maf goré. Kissú guná. Beci sima longon óile Allah ahérator jahannamor opekkha no goré. Azab aibo jahannamot, tin dui nomborot duniyat táka kalin azab de. Maincóre musibotot fele. Kissú ebadot formanbordar endilla asé, no goríle musibot duniyat táka kalin berai dóre. Allah zodi musibot dito saá, ere abbar hono habile en hoi no fariba. Há? Tuáñre hoódde urai felaibo basa. Musare hoódde bhumikompo bái felaibo gór. Ottu fattór uore suibo Allah hoódde. En zodi hoó bobicót, zodi honikka, rediyo tediyo hóboror maze zodi hoó, en gorí fariba né, bhumikompo ór buli hoór, ar manúic kissú redi goró, dóo fóra kudal loi, bhumikompor mukabela goríbolla. Ar noóile añárattú to nái, illa paramanik ostro mostro, Azrail, Magam, Izrail asé, ar kutarattú, itarattú aniyóre kissú mukabela goríbolla sinta goríyo na. En zodi hoilé, Allaye musibot dito sailé, baáre saájjo gorí nokkó laiyóre zodi Allar dine forman goittó saá, hono bekti nái, Allah musibot dito sailé, hotá dór na, وما أنتم بمعجزين في الأرض. Zominor uore Allare alai faribo de en hono habil nái. وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. Allah sára honó modotgar, honó saájjo goróiya ar nái, Allah sára bade. Musibot kiyór harone aiyé? بما كسبت أيديكم, añí onor bad amolor harone. Ehón iín bad amol, iín hóraf kam, Allah naraz ói. Iín Allah razi ói, iín Allah naraz ói, iín razi ói. Razi ói, naraz ói, dei fare, Allah no fare, iínore fartik gorí buzáibolla batti uggúa laibo, batti mari saiba, اسی بتی کا نام علم ہے، اسی علم جاننے والا کا نام عالم ہے۔ Moloi uggúa somazot aiccé, digiri wala no, kintu batti átot loi aiccé. Ki goríbo? Halal haram, fare no fare, jaiz najaiz, gora foribo, sára foribo. E sombonde batti mari deháibo. Kuranor batti dibo. Hóraf kamor dara musibot aiyé. Hóraf kamore hoódde suye amal. Hóraf kam goré de dui harone. Duwa sakkar goré gunar ham. Amale su sakka duwa. Dui sakkar goré hóraf kam gora za. Ekkán óilde adamul elmi sahih, sóhi cúddo bábe elóm no tákar harone maincé hóraf kam goré. Hóraf kam gom honnán no zane goré, hóraf ói zagói. Ekkán ki? Elmo sahih, sóhi cúddo elóm. Elóm honnín foila hoiyí? Al elmu salasa. E elóm, sóhi cúddo elómor uore maincór badamali, hóraf kam rukibar sakka ekkán sóhi elóm. Ek sakka. Motorcycle dui. Motorcycle me sakka howa? Duwa. Uggwá elmo sóhi sakka, ditiyo óilde wal amalu bihi. Zainné de e mozin amol gora. Zane no mane, otóba mane no zane, mane no zane sakka howa? Há? Duwa. Mane no zane howa? Ek sakka. Zane no mane, uggwá soribo né gari? Zani no mani, ek sakka motorcycle. Alem be amal. Tahajjudot ki suwab, telawotot ki suwab, zikirot ki suwab, sób zaman zane, mosjidot no. Moulovi. Haram halal, haram háile duzokot zaibo. 1 gonta waz gori fare, cúdi lenden gore. Sakka uggwá asé, uggwá nai. Ar uggwá amol goribolla jozba asé, elóm nai. Keén gore? Allar razi goribolla suzuk faile, more no zodi sai hát goribolla. Mosjidot maze zot diye barica, imamottú sáti nai, muazzinottú sáti nai, muazzinottú dagolotti nai, mutawallittú górot asé né no asé. Beci zot der. Te mutawalli hoódde, imam sáb, fottí nai no fari buli aijja así, sót así, sót aijja naki more no sót hát foribo. No faille sót hát uli fottí. Imam to mutawallir hotá bar sorile sori no táibo. Ó thík asé, añáttu sáti nai, tuáñttu nai, muazzinottú dagolotti nai. Foriyo na. Sót hát foribo. Suwab olla né guná olla? No mate. Foijjé de suwab olla, óiye de guná. Amol goijjé né? Óiye né? Ki nai? Elóm nai. Ek sakka sára amol. Motorcycle. Duiyan lagó, elme sahih, amol bihi. Sóhi cúddo elóm lagbe, amol lagbe. Tui sakkar uore hóraf kamottú basani, bála ham goranir foribec sristi óibo, yar fore musibot dóribo. Etolla córiyotot elómor fozilot foila, yar fore zai amolor targib, duniya nase baraiya Kuran Pak. Ín cíki fori aiccé de íbar nam kilem. Alem. Kilem bóli adda no fori fariba né? Kilem. Alem. Sóhi cúddo. Hoilam de, alem óiba, mutaallim óiba, cíkkok óiba, sáttro óiba, Allah ke zibon oinno uzar gorinno óiba, bálobasa rakóiba, sair gorottún honó uggwá óiba, zodi cíkat táko, alem bono. Allah formade alemor, alemor, Allahu Akbar. نوم العالم عبادة. Endilla elóm hásil gorí zodi moulovi beggún zai, ebadotor sóob. Ó mare, ura añárar moulovi zai, gela foittó din no gori molla. Moulovi gom gile ebadot bola añára sói rakíle sói no óibo. Nai. Gúm tákte moulovi kiyólla? Namazor maze maze háli thaimor maze adda no de. Rati esar nomaz fori moto gúm zai gela. Dui jamat kiyóre ekkán gorí kailula, otto man nere de goijja. Demak kan thík rake, maincóre nomaz sóhi cúddo forai, kissú talim, kissú cíkka, somazor maze di faribar, demak thík gorí fonná foraibálla. E niyote zodi moulovi gúm zai, moulovir gúm ebadot. Moulovi gúm zaile de raitta mobail saibolla no. Ebadot óibo. مذاكرته تسبيح, e aleme zodi hotábatta hoó, tosbih sóob óibo. Bout asé de mosjidot. Hono manúic matile imam sábe, mosjidot maze ura ferer ferer mator de, bála ham goijjé, din hái zaibo. No mati zodi dui hotá hoi no fare. Yar fore moulovi dua mater. Iba giyé, "Ó huzur, añárar loi gal goijjó no to, onora loi ferer ferer gorí bere." Moulovi hoó de, añí ferer ferer gorí de, mosala mosala gorí de, ekkán no buzir, moulovi ibár loi muzakara gorí de, ekkán sóhi cúddo mosala saf gorí bere. Tui to boiyóre gorfo de, goto kailla agol biri ki zoliyos, ehón to agol gula mong goi giyói, bou gua asé de, bitor dai giyói, ken goijjum goijjum ri, mafo dorsi mosjid gozom. Tor in jaiz nai, añár in jaiz asé. Etolla مذاكرته تسبيح، عالموں کا تذکرہ تسبیح کا ثواب ہے۔ نفسه صدقة. Moulovi nafottú niyaz forer de íbar sodkar sóob asé. Wallah, añára 500 kilo 1000 kilo diyóre sóob hotá no hoó, moulovi óile niyaz forer sóob bóle. نفسه صدقة. كل قطرة نزلت من عينيه تطفئ بحرا من نار جهنم. E moulovi Allar dor loi, bálobasa loi, sukúttu zodi orore faní fela, fore de sukúr fuçaiba, e jahannamor zolonto oinor sagoror moto zolonto oinor faní gorom nifai fela. Endilla alemore, من أهان العلم، من أهان العالم فقد أهان العلم. Allar nobi formar de endilla, elomor zon goijjé de, sóhi alemore zodi honikka beizzot gore, iba elomor beizzot goijjé fán, elomore ze beizzot gore, iba nobire beizzot goijjé fán, ombe nobire beizzot gore, iba Jibrailore beizzot goijjé fán, ziba Jibrailore beizzot gore, iba Allare beizzot goijjé fán, ziba Allare beizzot gore, kiyamotor din Allah ibare beizzot goribo. Eto lamba alemor keno, ó daktar sáb, mone raibo. Somazor kolobor siriccár plan program gore ki di? تلاوة، كثرة ذكر الموت، تلاوة القرآن. Kurane Pakor telawot. Óto Kuran Corifor telawote bálobasa zomaibo keno? Kuran Corifor maze Allar bálobasa zoma de gun giyan ín asé. Ar ekzone oforore bálobasi de ki sai gori? Há? Allah. Ó bái, ar to iba noóile noóibo, ar bafore hois. Kiyá? Iba ze cúndor añí dekkí, iba noóile añí biya goittam no, dorkar óile añí biya no goijjum. Fol goi giyós goi gela, ó iba cúndor dekkí ne tui. Cúndore maincóre bálobasa. Dui nombor, ibáre bála ibá diya ta diya diyé. Dui nombor, tin nombor, añí ibár bútore gun giyán asé. Kamalor dara, nawalor dara, jamalor dara, karabot, somporko hásanor dara, maincé bála. Sairó zinis Allar, Allar cúndor, Allar dan, Allar gun, Allar bandar hoddúr hásé, inor alosona, mudallal document só boyan asé Kurane Pakot. In ulamaye fore, in maincóre fori funaile maincór iman taza óibo. Alhamdulillah. Etolla alemor kodor goriba. Fori aiccé de, añí onora hoile manibolla cesta goriba. Hotá hoile bout, Allah subhanahu wa taala hoilam de hín, alemor kodor gori, alemor azmot dilor bútore raki, muhabbot raki, ar iman cesta gori. Allah subhanahu wa taala bekkúnore buzibar toufik dan gorouk. Ar kissú hotá zin hoibar asé, ar ki bol gori giyé, onorattú ham gore, ar boro boro kissú hotá, tana tona, ena, ena, ki hoó, waz buli hoó, hoó. Durud shorif foro. اللهم صل على سيدنا محمد. Yar fore boyan asé na, hoiya? Nai. Accha. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا غاية رغبتنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. Ya Allah, sompurno sogira kobira, zani no zani andárot foroz óiye guna maf gori do, ya Allah. Jismani, ruhani, zedún biyarem asé, shefaye kamela ajela enayet goro, ya Allah. Ya Allah, ze mahfil, za Kuran hadisor telawot gorí, golti óile maf gori do, Allah. Mazaminor mutabek amol goribar toufik dan goro, ya Allah. Ya Allah, elomor poribec somajor maze salu gori, amolor loi somporko gori zibon háçaibar toufik dan goro, ya Allah. Zinor fisone añárar duniyar hayate toiyeba, tension mukto hayat, ahérator jazaye háirat zene hamil boni, Allah doya gori, meherbani gori toufik dan goro. Ya Allah, intezam gori, ya, zekkán moksode mahfilor intezam goijje, ibar jaiz moksodore fura gori do, ya Allah. Attiyo sozon za duniyattún fura giyé, kobor maze ocanti táile cánti dan goro, ya Allah. Ya Allah, ze hono zagar mozlum musolmanor gaibi modot goro, ya Allah. Bicéc gori añárar Arkanor musolman mozlumor gaibi sáaijjo goro, ya Allah. Ya Allah, wotone azizot roiyé de koborstan, makateb, masajid, dini darsgah boirana gori roiyé de, inore abar, abar notun bábe Allah tor ebadotor surate hal di munawwar goribolla toufik dan goro, ya Allah. Ya Allah, musolmanor dilor bútore afosor maze ittefak ittehad kaim gori do, ya Allah. Amonor poribec toiyar gori, Allah, ekzone oforore bálobaci, somajore cúndor gori, duniya ahérator kamiyabi hásil goribar toufik dan goro. وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.